Guys, padidiin ko yung kambing kasi di makapadidi sa tatlo sila. Oh, uhaw, oy, gutom, wawa naman tong baby namin. Uhaw, awa pa, gutom lagi na. luoy, uy, bad sinig din mo patutyon kay mag-ilog sila kay tuluman sila, guys. Talo siya sa dalawa. Wawa naman. Uy, gutama. Uy, gutama. Uy, langga. Ay, patarong ito. Tarong. Abayan ko na lang. Pag may pambili, ano lang to? Bear brand. Oh, ay Alaska. Ay Alaska. Gutom, uy. Gutom di ni. Dala. Uy, luuya. Kaya 2 times a day ka lang magdidi, ha?